kuyelekeza ngoyokheka masilole tsamani zimene tapita panthawi ino bafuna kuti emphe tikudziwa tonse amene tingakwanitse kukhala muchipinda chino, tikudziwa tonse tili ndi chisoni chachikulu chimene chatibwera pakati pathu, koma mulole kuti chipinda chino chatichepera ndipo tipemphe kuti ena atakukhala pansi koma anamvedwa akhale ngati muno, ena tonse titakukhala panja. Tipemphe masuwa zathu tithandizire kuti anthu ena afike akhale pansi saidi, komanso upangeko njira pakatipa pakhale laini apa tipemphe kuti tikhale pansi tikhale pansi amayi ndi abambo, anyamata asungwana, mundilole nthawi ino ndiyitane ampingo komanso motsogozedwa ndi MC wa lero Pastor Gift amene afike kutsogolo kuno. Zikomo kwambiri. Pepani anamfedo watu, pepani kwambiri. Pepani aminista watu amene muli pakati pathu, Patricia Whiskes, the Minister of Youth and Culture. Pepani kubanja na mfedo wa mkulu Gertrude amene wataya mamuna ake. You're very sorry. Pepani kuchalichi ya flood, kuchalichi ya Assemblies, komanso chinyamata chonse chimene chasonkhana muno pomudzi wa Rafaelo ndi zonse zimene takhala limodzi mu industry ya entertainment and music. Kupepesa kwanga kupite kwa wonse amene ni mafumu amene amatiyang'anira ife m'midzimu, amene abwera ndipo akhala pakati pathu. Pepani kwambiri. Tipepese kwa onse amene takhala muno, amayi ndi abambo. Kubwera kwathu kwa muno tabwera kuti lemekeze kupita kwa m'bale wathu mnyamata amene dzina lake ndi Rafael Chitsonga, kapena kuti Rafael Ganizani Chitsonga, amene ali nzathu wachisangalalo kwambiri. Tisanayambe zonse ndimafuna kuti ndipemphe abusa Joe abwere atsekulire ndi pemphero.
Lega. Tipembere. Mulungu wathu Yesu Kristu, tikuthokozani chifukwa cha kukomana kwathu. Tikuthokozani chifukwa cha moyo walafu. Ambuye lero takomana kuno kuti tikumbukire moyo. Ndiponso ife tikuthokozeni chifukwa cha moyo walafu. Ambuye mu Masalimo 23 mumanena kuti kakali ife tikamaenda mu chigwa cha imfa muli mbali yathu. Ndiponso tikuthokozani chifukwa cha chonena kuti muli mbali yathu kakali lero lino. Mukhale nafe, mutitsogolere. Ndiponso tikuthokozaniso chifukwa cha kupezeka kwanu pakati pathu. Amen. Zikomo kwambiri. Timafuna tipemphe kuti tonse amene tikhoza kukwanitsa kuyimirira tiyimirire timba nyimbo yathu imodzi, nyimbo namba 60 ya mchitsitsimutso. Potambira mkono wa Yesu, atangata we, potambira mchikoni chake, utaimani wale Samira tu,
Isikukuyanga haya. Ndikoza kusiya maiki ine ndikukuwa kosa memwe. Hallelujah. Amen. We are not celebrating death. We are celebrating life. Yes. We are not defeated. Yes. We are victors. Yes. Amen. Amen. Also wanataka mkobe za chisoni. Because Rafael watseka yake yanga ikubwera. Amen. Moto watsala kulife kuno. Ndeti saonetsa manyazi achisoni. Koma tisangalale kuti watu mmodzi wapita kwakomana ndi Ambuye. Nchifukwa talowa mu charity. Amen. Hallelujah. Chisumo chimodzi chimene chinali ndi Rafael. Chimene anyamata zonse timachidziwa. That's how we can remember him well. Umatuka musa chinthu chovuta amanena kuti ife timakwanitsa zinthu madala. Mutisiyire ife anyamata. Nditi kamaliza ndama zakuza kuti showa. Ndikunama kapena? Anyamata ndikunama. That's how well we can remember someone. Ngozi iko zotengera munthu koma kumwamba koma wina nthawi zonse. Amen. Ndimafuna kuti pano ndidzutse timve mbiri ya nyamatayo anali otani. Ndetifunse aku banja kuti abwere atiuze mbiri. Bwana Morris mubwere kutsogolo. Tikamva mbiri tidzaika na brother wake wa Rafael, Philip Chitsonga, amene adzabwere kuti nayenso adzapereke speech yake. Ulemu tupite kwa mwanatu amene muli nafe pano. Ulemu upite kwa mafumu athu onse amene muli pano. Ulemunso upite kwa kumpingo. Ulemu upite kwa tonse amene tikuyenera kulandira ulemu tsiku la lero. Ebani anamfeli. Pepa Gertrude. Pepa Tatenda. Chilo yanga ndiochepa. Ndinauzidwa kuti ndifotokoze mbiri ya m'bale wanga Rafael. Zonena zikundisowa tsiku la lero. Likanakhala tsiku lina ndikanatha kunena zinthu zochuluka. Koma lero mawu ndikuwasowa mawu okwanira kuti ndingamfotokoze kuti ndi munthu otani. Koma tonse amene tili muno sitingachitenso kufunsana ayi. Tonse tikutha kuona panopa kuti Rafael anali munthu otani. Akamati mbiri imaposa china chilichonse. Mbiri ya Rafael tsiku la lero ikutichitira umboni. Chifukwa tonsefe amene tili muno munjira ina ndi inzake Rafael anakhudza moyo wathu mosiyanasiyana. Tonsefe tili pano sitingakambe chinthu chimodzi. Koma muzonse zimene tingafotokoze zikuuza chinthu chachikulu kwambiri chimene chikusonyeza kuti Rafael Chitsonga anali munthu otani. Anthu pano anena kuti Rafael amacheza ndi munthu ina aliyese, which is very true. Kuti ndikufunseni inu pamene mwakhalapo, anzanu amene mwakhala nawo simukuwadziwa, nkuthekanso simunayankhulane nawo. Koma ndikukuwuzani chilungamo, Rafael Chitsonga akanakhala kuti ali mnyumba ino ndipo akhala pafupi ndinu, inu mukanamudziwa Rafael, ndipo Rafael akanakudziwani inuyo. Rafael Chitsonga was born on the 4th of August 1995
lero tikunena kuti Raphael watisiya ali ndi zaka 30. Kwambiri ife titha kunena kuti watisiya ali wachichepere kwambiri. Koma ndikuwuzeni pano kuti titambasule moyo umene wakhala Raphael for this 30 years. Raphael Chitsonga wapanga zinthu zazikulu kuposanso anthu ambiri muno. Ena otakhala zaka 70, ena otakhala zaka 80. Raphael Chitsonga reached out to so many lives and he touched so many lives. And words fail me today. Raphael Chitsonga kwa yena timamudziwa kuti amaimba drum. Kwa yena timamudziwa kuti ndi sound engineer. Kwa yena ndi pianist. Kwa yena anali munthu oti akakhala pamalo amapepetsa basi. Koma ineyo sindikungomudziwa Raphael Chitsonga ngati zinthu zimenezo ayi. I know Raphael Chitsonga as a loving husband. Raphael Chitsonga loved Gertrude with all his heart, with all his life, and nobody could shake him when it came to that. Raphael Chitsonga ankamukonda tatenda ndi mtima wake wonse. Ndipo palibe akanamusuntha pa chimene chocho. Raphael was a family man, and when I say he was a family man, believe me, he was a family man. Seldom were the times where you could meet Raphael and find him not with his daughter. Most of the times he was with his daughter. Today I bleed, today I cry, today I'm in deep pain. Because I can't imagine what my friend Gertrude is going through right now. I can't imagine what Tatenda is going through right now. I can't imagine what Mr. and Mrs. Chitsonga, what the Chitsongas are going through right now. The pain is so unbearable. Palimau amene tinauzidwa kukula kwathu amati mamuna samalira. Lero mene ndimabwera nyimbo ya Abel Chungu ya mamuna samalira inandibwerera, and I kept listening to that song. And as I was listening to that song, I said, winali yesa amene anatuza kuti mamuna salira anali kuti sanataye kwa Raphael moyo mwake. And today, Ameni mpingo. Mandilole ndi kwelepa maulemosa amene aperekedwa. Raph. Me and Raph were like a coin. The coin has two sides but is one. I can never be Raph, and he can never be me. That's why we're supposed to be brothers. But now one side of the coin has been scraped off. If you've ever met Raph, you've seen loyalty. You've seen energy in reality. Raphael ndi munthu akhoza kupezerewa kumudwa kwambiri koma izi zimukhudza mpaka uyiwala kuti unakhumudwa. And there are days, the reason why I say we are two sides of the same coin, ineyo kudzuka mamawa ndifuna chete Raphael ayika nyimbo koma chete zikati kufika. My journey with Raph is not like most of them, where you've met him when he's grown.
My journey with Raf starts when I was born, because he's my older brother. So everything that I do, everything that I know, as young brothers, you learn from your older brother. Tajibira kubama hapo notes. Panga magari modama waya. Kupita kwa crusade kumits. Kufika bodi tose kukwati. These are not memories I can delete. It's more than one moment. It's a lifetime. And I want to thank this guy for molding me to be a good man. Because if he misled me, ndiganakhala muntu osobonikira. Thank you for mending me, Raf. And to my family, I'm sorry for the loss, guys. I know it's hurting, and it will hurt, because it's painful, and we are humans. Let us grieve, Raf. It's okay to cry. But we'll cry with hope, because we know we'll see him someday, because of the resurrection of Jesus Christ. Wednesday, I was speaking with Raf. He's like, I said, I want to spend time with my family. I was like, hey, I'm going to on days of phone. That's important to do that. Then you know, I don't want to mind. Okay, Mazara. That's the last text I got from her. Now I don't even know Mandela Gamanina Liti. Sorry, Dad. Lost a good man. My record was I have a brother, and now it's deleted. I used to have a brother. And today, maybe most of you were wondering why I was able to stand and run. I felt that's my way of honoring my brother for the last time. And I was happy to serve, because I was doing it for him, not for any other person. I was serving Raf, because he has served me. He has served every one of you. This podium right here is where ministry at Young and Raf started. And I'm back on this podium alone. I have never had a tutor who plays guitar. Raf is the one who just went like, I say, you didn't remember drum, so he was just coming the drum. Tarenga basic. And that's how I'm here today, a bass man, as most of you know. But you've never known how I started. Raf said, I said, Tarenga Niji, and would come here, and this imba mofoil, and to Mandi Sega. Raf is, I say, you Sadandauli, Dionjo. And now we're making waves in the arts industry. It's been me and Raf. We used to walk to come here to practice. How do I play? How will music make sense? When my brother, who introduced me to music, is gone. But with him gone, I think music is the only thing that is still connecting me. Once again, Raf, thank you. Thank you. Thank you. Rest well, Raf.
Pepa Keke. Restorer, Mazar, Amuna, as we call each other. Ndipembe banja Matala kuti mubwere mupereke ulemu wanu pa nyimbo yanu imene mwakonzera mwana wanu. Ulemu upite kwa onse apedana na ulemu. Ndiyamike Mulungu chifukwa cha tsiku la lero, tsiku limene sitinaliganize kuti tikhoza kusonkhana amene tasonkhaniramo, kuti Rafael wachoka pakati pathu. Ndiyamike Mulungu kuti anandipatsa mwana uyu, mwana amene sanangokhala mwana kubanja langa, koma he was my friend. Analikwezera alekine. And there are times zimene umakhala kuti mwana wakukhumudwitsa, and as a parent umakwiya, umakhala ndi reaction ina mwina yosakhala bwino. Zinalipo nyengo zimenezo, koma no, I could see a son in Rafael. Kupatula kuti mwina ndamupanga mopweteka malingana ndi mmene inenso ndinamvera ngati kholo. He's been a child. He's reacted as a son. Ndiyamike Mulungu kuti mwanayo wakula akudziwa Ambuye, wakula akugwira ntchito ya Mulungu. Rafael anakhala ndi chidwi cha mayimbidwe chifukwa kuti ineyo ndinaliso kokonda kuyimba. Kuchokera pamanga ndinaona nanga akukula mu mphatso yawo ya mayimbidwe. Ana amenewa wanena wang'onoja kuti achokera pa podium iyi ndipo Ambuye ndi mboni. I've been a director wao pano. I've seen them grow. Ndaona akukwela, ndaona Mulungu wako apeza kufikira pamene afikira. Ndiyamika Mulungu chifukwa cha moyo. Ndiyamika Mulungu chifukwa anandipatsa alafu. Ndiyamika Mulungu kuti wanitenga. Ndiyamike mwana wanga Gertrude, mkazi wake wa Rafael. She's a wonderful woman. Ampamanena zambiri mbili mwina. Kwa maeneo, I want to be honest, I love my daughter-in-law. Ndi mwana wabwino. Ndipo moyo wao umenakhala kufikira tsiku limene ndimayankhula naye ndi mwamuna wake wachita ngozi. Ndinalosoka mtima kuti ndimuuze. Tinali chinthu cholemera kuti ndimuuze mkazi wake. Chifukwa ndimadziwa amene chikondi chinali pakati pawo. Koma chifukwa chakuti izi zachitika, chinali chovuta kuti tichiletse. Koma ndiyamike Mulungu chifukwa cha Gertrude. Ndipo ndikhala ndikupemphererani mwana wanga ndi mwana wanga kuti Mulungu apitirire kukuyang'anira. Ayang'anire iwe ndi mwana, akupatseni moyo wa thanzi, mukhale wotetezeka. M'dzina la Yesu. Ndi nyimbo imene ndifuna ndiyimbe. Ndi nyimbo yakalekale, koma ndi nyimbo imene imasuntha moyo wanga. Ndi nyimbo imene ndisamaidziwa, timayimba mosiyanasiyana, koma ndikungofuna ndiyimbe dedicating it to my son.
ndimba nyimbo ya chitsitsimutso, nyimbo namba 18. Natima vutika panyanja ya sauto ndina mondwe akuosha amalondola jua koma mtiko langwilo zitachoka mfuzo titazindikila bwino patsogolo mene mawanera pamenera atazika chitagena takomita titazindikira bwino patsogolo
you, my son. I don't have enough words, I can't even understand. But the word encourages me that we will understand better when we get there. Fare thee well, my son. Zikomo Yesu, zikomo Yesu ambuye. Zikomo Yesu